Kust tuleb energia? Energia tuleb hüdroenergiast, tuuleenergiast, biomassenergiast ja päikeseenergiast. Mida annab meile energia? Energia annab meile võime liikuda, annab meile võime õppida ja annab meile võime teha tööd. Kust tuleb elekter? Selleks, et elektrit saada, on meil vaja energiaallikat, mis viiakse tootmisse. Tootmisest edasi jõuab elekter elektriliinidesse, kust edasi jõuab see ka peagu meie koludesse. Kus kohas me kasutame energiat? Energiat kasutame me näiteks vee keetmisel, valgustamisel, elektriseadmete kasutamisel või kütmisel. Miks peaks energia kokku hoidma? Energia kokku hoidmisel kulutame vähem tehnikaseadmeid, hoiame kokku rohkem raha ja säästame keskkonda.